Kua hinga tētahi o ngā ika ā-whiro o te ao pāpāho Māori. I mahi a Derek Wooster i konei, i te reo tātaki nei, ā, he maha ōna pōtae i ngā hōtaka kawe kōrero. Ka mutu koia te toihau tuarua o te Tari Māori mō te hia tau. Koia hoki te tangata i whakatū ai i a Marae ki ōna taumata ikeike. Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. He kōtuku rere ngatahi. Kia ora, Derek Worcester, Ngāti Maniapoto. He hāpai ō ki muri, kua riro i te tirohanga kanohi. Kaha ia ki te whāngai i ōna mātauranga ki te huhua, pēnei i ahau nei. Anō tana rite ki tētahi pāpā, koia tō mātou pāpā, ko mātou āna tamariki. I whai wāhi tuatahi a Derek Wooster ki te reo tātaki i ngā tau 80, ko ngā hōtaka nui pēnei i a Radio Times Miss Universe New Zealand, Prince Tui Teka me Billy T James ētahi o āna hōtaka tuatahi. Nāwai ka hua ake i a ia te kaupapa o Marae, he kaupapa i whakahaerehia e ia mō te 17 tau. Maringanui ana te momo pēnei i a Shane Taurima rāua ko Kīngi Kiriona i tēnei tohunga. Nā te kōtuku nei taku mahi pouaka whakaata tuatahi i hōmai ki a au i ngā tau e 20 neke atu ki muri nei. Ko te mahi a te pāpā he poipoi, ā, i ētahi wā he whakatikatika. Engari koia tōku rangatira tuatahi i roto i āku mahi i te ao pouaka whakaata. Tohipa te rere ki ngā tau 2000, nāna hoki te pakipūmeka o Tiaho Pō i Ringatohu, He kaupapa e wetewete ana i te ao o te Kuini Māori a Te Ātairangikaahu. I can remember actually when we faded to black at two o'clock in the afternoon. Koia rā hoki te pukenga i whakahaere i te pāhotanga o te uhunga o Te Arikinui i mātakina e te tini me te mano. Ahakoa kāore ōna reo Māori, he ngākau Māori tonu tōna. Ki te ao Māori, ki tana iwi Māori, ki ngā kaupapa Māori, ka mutu ki te ao pāpāho Māori. Kua 10 tau a ia e ngaro nei i te rāngai pāpāho, ko te pātai nui he aha tana koha ki te ao pāho Māori. Kia titiro whānui ki te teiteitanga o ngā mahi, engari kia kaua e koropiko, e tuohu rānei i ngā mahi. Haere ki, ki tō tātou pāpā kia Whai, haere ki a Ernie, Ā, haere ki tō tamaiti, ki taku hoa tata ki a Anzac. Ā, koutou katoa, ā, kua ngaro nei, hoi anō tā mātou, he rau mahara, he rau aroha ki a koutou. Ā, e kore koutou e taka ki waho i te mahanatanga o te whakaaro. 77 tau te pakeke o Derek Kōtuku Totorewa Wooster ka ngaro nei, hei ngā rangi e kainamu ake nei whakahokia ai ki tōna marae ki Hangatiki, okioki ai. Te Okiwa McLean, Te Karere. Iho pūmanawa kaiārahi ki a mātou katoa ngā Māori i roto i tēnei whare o te reo tātake o Aotearoa. Ka mokemoke katoa mātou ki a ia.